Salam alaikum. Dans le TP, on va voir comment ajouter un étudiant dans la table student à partir du back-office. Et par la suite, on va voir comment lister les étudiants côté back-office. Donc, تلاحظوا كي activer l'extension بتاعنا TSMM في المنيو هنا ولا عندنا un menu اسمه student. فيه هنا deux options. هذه pour lister les étudiants. donc باش نكليك عليها. Actuellement, مازلنا ما عندنا حتى étudiant في التابل نتاعنا وعندنا un lien pour ajouter add new pour ajouter un nouveau étudiant. كي نكليك على add new هنا WPMVC ولا WordPress يجينيري لي une erreur. دونك هنا وشنو هي l'erreur هذيا اللي champ name not found from forum input pardon. وين l'erreur هذيا c'est dans le fichier add.php تحت الفيوز كوتي ادمين. دونك هذه منين جايه l'erreur le plugin WPMVC il crée par défaut pour chaque entité un champ name. دونك احنا le champ ما عندناش un champ name في التابل نتاعنا plutôt عندنا un champ qui s'appelle nom ما عندناش un champ name في التابل نتاعنا. pour cela WordPress il a généré cette erreur là. donc باش نصلحوا الغلطه هذه pour corriger ce problème-là, on doit éditer les fichiers add.php et le fichier edit.php. Donc, nous allons le dossier views. Donc, احنا في البارتي تاع back office اللي هي admin نختار هنا الفيو add. Regardez, donc عنده هنا un formulaire d'ajout وهنا قاعد يعيط للشون qui s'appelle name. Donc, on va changer cette valeur par nom, on va enregistrer, on هوني et on va essayer d'actualiser notre page. Regardez, donc là automatiquement الشون هذا عطاه لابيل سميها nom والinput هذا زاد كيف اسمه nom. D'accord, on va essayer par exemple d'ajouter un utilisateur, un étudiant par exemple, add. ok, donc عمل l'ajout وتنرجع له l'erreur هذه نشوفوا الساعة في التابل. Est-ce qu'il a ajouté, voilà, il a ajouté un enregistrement اللي هو سيسامي هذايا. donc bon bien sûr les champs الاخرين ما عملت لهم سيزي تنشوفهم بعد كيفاش نزيدوهم. mais le problème عطاني une erreur وقال لي هنا عندك erreur في ليني 5 في الفيشي edit.php وين في الدوسي admin sous student. به donc نمشي كيف في الفيو الثانية هذه كيف عندي un champ هنا اسمه name ما عندناش un champ اسمه name عندنا un champ اسمه nom. به قل قايل هنا الفيشي هذا شكون عيط له هو في بار ديفو الاكستنسيون هذه وقت اللي نعمل اجو اوتوماتيكمون يعيط للفيشي ديديسيون. ريغاردي تو كي صلحت الفيشي هذا وعملت سوفغارد باش نرجع للبارتي باك اوفيس جو في رافريشير انا لا باج vous voyez هاكا كل ما نعمل اجو يعديني اوتوماتيكمون للابديت. اوكي donc on va ajouter un autre étudiant par exemple Mohamed Tounsi. donc ajouter, voilà. Toi, je peux voir la liste des étudiants. Je clique à la student. Vous voyez, normalement, il doit m'afficher la liste des étudiants. Mais il y a un problème. Kif. Donc, on a un problème. Il se pose في le views. Il a un champ qui s'appelle name. Donc, comment corriger l'erreur هذه؟ donc باش نمشي توا هنا المرة هذه. donc كنت نحكي مع لي فيو كوتي ادمين. توا باش نمشي للموديل نتاعنا هنا في الموديل نتاعنا ستودنت اللي هو يريتي من في سي موديل. هنا عنده فاريابل بري ديفيني في الاكستنسيون ولا في الفريم ورك دبليو بي ام في سي اللي اسمها ديسبلاي فيلد من لي شون افيشي. دونك هنا جو في ميتر نو كيف مره واحده جو دوا كوريجي هنا في الادمين كنترولر كيف دونك ريغاردي بيان. مشيت زاده بعد ما صلحت في الموديل مشيت للكنترولور كوتي ادمين وعطيته لو شون افيشي بار ديفو. دونك كي نرجع توا نورمالمون كي نعمل اكتواليزي دونك هنا ولا عندنا لافيشاج كوريكت. كي نعمل اجو توا بار اكزومبل محمد بن عايشه اجوتي اي كي نمشي للستودنت يعطيني الليست نتاعي. جو بو فير ديديسيون par exemple on va changer
دونك كي نعمل توا لافيشاج ريغاردي بيان وكتبدل محمد معايشة ولا محمد الحزامي. Donc views هذه pour l'afficher côté front et delete pour le supprimer. Bien sûr une confirmation de la suppression. Donc في الفيديو هذه شفنا كيفاش نعمل les opérations CRUD côté backend. Donc رد بالنا remarque très importante اللي الفريمورك هذا il crée par défaut un champ اسمه name pour chaque entité qu'on va créer côté backend. Donc إذا كان ما عندناش champ هذا في التابل il vaut mieux معناها le corriger في les vues وفي الموديل والcontrôleur.